Samay workout tabi ko. Check it out. Check it out. 2,000 years later.